Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Абон уагъд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы пресс-конференци. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд республикӕйы размӕцыды фарстыты фӕдыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд президент Владимир Путин ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы фембӕлдмӕ. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ бӕстӕйы ахастытӕ хизынц ноджы ӕнгомдӕр экономикон ӕмгуыстадмӕ. Дыууӕ сахаты дӕргъы президент Гаглойты Алан дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты фарстытӕн. Фыццаг рады ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы цӕуыл уынаффӕ кодтой, уыдӕттыл. Фыццаг фарст радта нӕ исӕн къорд. Мах цымыдис кодтам фембӕлды рӕстӕджы ног рауагъдадыл, ног экономикон проекты фӕдыл цы уынаффӕтӕ рахастӕуыд, уымӕ ӕмӕ уыдон реализацийы фадат ратдзӕн ног куысты бынӕттӕн ӕви нӕ. Предварительная договоренность с Таймуразом Казбековичем Болуевым у нас есть. Это БТК-4. И в районах республики планируется создание районных подразделений БТК-4. Все понимают, что при создании этих филиалов будут, конечно же, создаваться в том числе и рабочие места. Думаю, что это в положительную сторону отразится на благосостоянии населения Республики Южная Осетия. Вместе с тем хочу добавить, что когда находился в Москве, встретился с Александром Борисовичем Татаоновым, это руководитель Южного сада Татуна Ракашеди. Значит, он подтвердил готовность, что будет расширяться. Вопросы безопасности на сегодняшний день волнуют, наверное, каждого из нас, особенно учитывая громкие заявления, которые в последнее время слышим от наших соседей. Обсуждались ли вопросы безопасности Южной Осетии и укрепления обороноспособности нашей страны? Спасибо. Очень актуальный вопрос. Мы внимательно отслеживаем ситуацию, как геополитическую, так и региональную. Внимательно следим за теми процессами, которые происходят у наших южных соседей. Видим, что ситуация динамично меняется в негативную сторону. Поэтому на первый план для нас, конечно, вышли вопросы безопасности. И при встрече первыми вопросами были вопросы безопасности. То, что укреплять Министерство обороны и увеличивать состав нужно, это понимают все. Поэтому вопросы были подняты. Соответствующие конкретные предложения тоже были представлены. В этом плане вопрос находится в проработке. В ближайшее время результаты встречи и проработки вот этих вопросов мы вместе увидим. Нӕ бӕстӕты ӕхсӕн цы ӕмахастытӕ сӕвзӕрд, уым дарддӕр дӕр фидар кӕндзысты. Уый фидарӕй банысан кодта Владимир Путин дӕр. Та формулировка, когда он сказал, что у Российской Федерации и Южной Осетии особый характер взаимоотношений, это предполагает то, что и в дальнейшем Южная Осетия всегда может рассчитывать на помощь и поддержку Российской Федерации. Мы представили проекты, там очень серьезные суммы, и это тоже показывает то, что Российская Федерация готова оказывать помощь, чтобы Республика Южная Осетия развивалась, становилась на ноги и переходила от восстановления к развитию. Президент уӕлдай хъусдард аздӕхта газификацийы фарстмӕ. Уый банысан кодта, хъӕуы цӕрджыты уавӕртӕ бӕрӕг кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ кӕд ацы проекты реализацийыл бирӕ азты дӕргъы дзырд цӕуы, уӕддӕр дзы реалон къахдзӕфтӕ арӕзт нӕма ӕрцыд. Газификацийы фӕдыл дзырдтой Владимир Путинимӕ ӕмӕ ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы газ уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕппӕт республикӕйы территорийыл. Кусӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы райдайӕм нӕ районтӕм ӕмӕ ма нын сӕ хъӕубӕстӕтӕ баззадис сӕ хъӕубӕстӕм, ӕвсе хъӕууон адӕммӕ газ фӕхӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ сӕрды уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр уой. Сӕ фыдӕбон дӕр фенцондӕр уа. Мӕ ма ӕз уым дӕр загътон, мӕ ма уын ам дӕр зӕгъын. Йӕ райдиан уын ӕз мӕ бон нӕу херын сом райдауджын, иннӕ бон райдауджын. Фӕлӕ тагъд рӕстӕджы кӕй хъуамӕ райдауин зӕгъын, йӕ кӕрон у 2025 азы кӕронмӕ. Журналисттӕ ма цымыдис кодта дывӕлтӕр ӕмбӕстагдзинады фарст ацы хъуыддаг ис Уӕрӕсейы Федерацийы нывӕзты. Ныр уыдон кусынц сӕрмагонд механизмтыл ӕмӕ уый фӕрцы фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй райсынӕн. То, что касается других документов и в том числе военных билетов, через соответствующие ведомства, через Министерство обороны готовится соглашение, и как только это соглашение будет подписано, вот эти военные билеты будут признаваться на территории Российской Федерации. Я думаю, что в первой половине года и первый, и второй вопрос мы сможем решить. Президент ма ӕрдзырдта сӕрмагонд хӕстон операцийыл дӕр. Мах фидарӕй ныфс ис, Уӕрӕсе кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕмӕ ацы хъуыддаджы Хуссар Ирыстоны адӕм сӕ фарсмӕ кӕй сты. Свое будущее народ Южной Осетии строит с Российской Федерацией. Это наш исторический выбор, и мы этому выбору будем придерживаться. Кӕронбӕттӕны ма Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ фембӕлды рӕстӕджы канд ацы фарстытыл нӕ цыд дзырд, фӕлӕ ма дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой бирӕ актуалон темӕтыл, сӕ фӕстиуджытӕ та бӕрӕг уыдзысты эффективон ӕмгуыстады руаджы. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, Остъаты Зауыр, информаци рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланмӕ цы фарстытӕ лӕвӕрдтой, уыдон уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Журналистты ма цымыдис кодтой ахӕм темӕтӕ, куыд Дзабиты Иналы фӕдыл уголовон хъуыддаг, паддзахадон арӕнты уавӕр, ирон ӕвзаджы размӕцыд, цӕрӕнуат ӕмӕ таможнӕйы проблемӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ ныууагъта. Ӕхсӕнад ӕмӕ журналистты цымыдисгӕнӕг фарстӕй сӕ иу уыд Дзабиты Иналы уголовон хъуыддаджы фӕдыл куыст. Уголовный дела иуырдӕм куы саразай, мӕ рӕстӕг куы ацӕуа, уӕд иннӕрдӕм раздахын вӕййын байдайдзӕн. Предварительное расследование прокуратурӕйы кӕсы, уый фӕсис. Ашы тӕккӕ сӕвы ознакомление с материалами уголовного дела, значит, и потерпевшей стороны, и обвиняемых, и их адвокатов. Как только, значит, закончится ознакомление, материалы уголовного дела будут переданы в суд. Из материалов уголовного дела выделены в отдельное производство материалы, по которым решается вопрос о привлечении высокопоставленных должностных лиц Министерства внутренних дел и Генеральной прокуратуры. Вот по сегодняшний день такое состояние. Я думаю, что в течение месяца ознакомление закончится и материалы будут переданы в суд. А по другим фигурантам будет выделен, уже выделены материалы и будет проводиться соответствующая работа. Фӕлӕ дын ӕй фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, иу аххосджыныл дӕр уӕз не рсӕвджын. Фӕлӕ аххосджын чи у, уыдон та законы разы жуапп кӕнӕд. Актуалон фарстӕй ма сӕ иу уыд паддзахадон арӕнтӕ. Пресс-конференцийы дзырд цыд Мугуты цы ветеринарон ӕмбонд арӕзт ӕрцыд, ууыл. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис хицӕн политикон тыхтӕ, кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй республикӕйы мидӕггагон уавӕр фӕкарздӕр кӕной ӕмӕ пайда кӕнынц ахӕм методтӕй, цӕмӕй адӕммӕ раст информаци ма хӕццӕ кӕна, ма та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕрын кӕны ӕндыгъд ситуаци. 18 марта я опять собрал совещание, значит, на второй день на сессии парламента присутствовали в том числе и жители, в основном молодежь вот этих населенных пунктов. Разговор был открытый, честный, конструктивный. Спасибо им огромное, вот этим ребятам, которые показали такой конструктивный подход. И я им сказал, что этот вопрос я проговорил, этот вопрос я решу. Если вы считаете, что установление ветеринарного забора означает сдачу территории Республики Южная Осетия, этот забор я уберу. Но пусть, значит, депутаты должны заниматься законотворческой деятельностью, ребята должны заниматься своими делами. Они, весь депутатский корпус находился там, поблагодарили и сказали, что у них была другая информация. Получается, что кто-то целенаправленно раскачивал ситуацию даже в такой сложный период. Мы понимаем сегодня, какая ситуация, и вопрос, поднимать вопрос границ и помогать тем силам той пятой колонии, которая сегодня находится и действует в Грузии, осуществлять свои планы по открытию второго фронта мы просто не имеем права. Вот это надо понять. Журналистты ма цымыдис кодта президент хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ районты къухдариуӕггӕнджыты куыстӕй куыд райгонд у, уый. Считаю, что правительство в целом поработало. Есть отдельные ведомства, где необходимо будет произвести кадровые изменения. Я считаю, что процесс нормальный, кадровые изменения происходят всегда. Я думаю, что в ближайшее время не только в кабинете министров, но и в других ведомствах вот эти изменения вы увидите. чтобы улучшить работу правительства Республики Южная Осетия. Алан Николаевич, как вы оцениваете деятельность глав районных и городских администраций? Ну, они оправдали ваши ожидания? Мы вместе с вами видели, причем освещало государственное телевидение, какие работы проводились в районах республики. В том числе и, значит, по проведению водопровода, по устранению тех последствий, которые, вы помните, в прошлом году были очень сильные осадки, и они повлекли соответствующие, конечно, последствия. Мы в ближайшее время планируем объездить все районы республики и на месте посмотреть те работы, которые были озвучены, показаны в эфире телерадиокомпании «Ир», и на месте будем смотреть. Показывать по телевидению и говорить, значит, по радио это одно, а посмотреть на месте качество проведенных работ это другое. Республикӕйы ахсджиагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу у цӕрӕнуатон фарст, афтӕ ма ипотекӕйыл ныр цалдӕр азы дзырд кӕй цӕуы. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уый фӕдыл дӕр президент радта бӕстон дзуапп. Что был разработан проект жилищного закона, в котором в том числе предусматривались вопросы предоставления жилья в кредит такой своеобразной ипотеки. Не могли бы вы рассказать, на какой стадии находится этот вопрос и как, по-вашему, должна выглядеть ипотека в Южной Осетии, учитывая, что в ее классической форме мы ее ввести не можем? Мы понимаем, что наша банковская система сегодня пока к этому не готова. Поэтому мы, значит, если кто знает, если не знает, я вас проинформирую, пригласили инвестора, значит, выделили им соответствующий земельный участок. Они за свои средства построят многоэтажные дома. Значит, один этаж передают государству, остальные этажи будут продавать. По моей информации, вот по последней информации, они сами прорабатывают вопрос ипотеки с Московским банком. Значит, планировалось, что строительство должно было начаться в конце прошлого года, но перенесли по объективным причинам начало строительства на этот год. В ближайшее время они приедут и приступят к строительству. Как только они проработают, скажем так, это у нас получается как пилотный проект, и мы увидим, что в той форме, в которой заработает вот схема ипотеки на территории республики, мы будем выходить на наших российских коллег, чтобы такую же схему проработали уже через наш банк. Других вариантов здесь быть не может. Алан Эдуардович, население Южной Осетии в последние годы сильно страдает от многочасовых пробок на таможне. Мы знаем, что в прошлом году была предложена, по-моему, вами предложен проект «Елочка». Вот когда начнутся работы по реорганизации? В прошлом году, значит, через Министерство транспорта, через правительство, конечно, с поддержкой администрации президента России, 3,5 миллиарда рублей были выделены на реконструкцию пропускного пункта Нижний Зарамаг. В конце прошлого года был проведен тендер и был обозначен и определен подрядчик. Чтобы мы понимали, это объект Федеральной службы безопасности, чтобы приступить на таких территориях, нужен соответствующий допуск, соответствующая форма допуска. Такой подрядчик определен, и я думаю, что в ближайшее время, в самое ближайшее, деньги уже, значит, выделены, полная готовность есть. Я думаю, что ожидают только улучшения погодных условий. Президент ма радзырдта, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн баххуыс кӕнынӕн цы организаци арӕзт ӕрцыд, ууыл дӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ бинонтӕ кӕй сты ӕххуысхъуаг ӕмӕ организаци ӕппӕт тыхтӕй дӕр куы скуса, уӕд сӕ фарсмӕ балӕудзӕн, уӕлдайдӕр та дзы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. У этих ребят здесь семьи. К большому сожалению, есть такие, которые погибли и остались у них сироты, остались вдовы. Мы просто обязаны вот этих детей поддержать, оказывать помощь семьям. И вот именно нацеленность организации будет в этом плане. Журналисттӕ бузныг загътой президентӕн ахӕм лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон дзуаппыты тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, Доссаты Зауыр, информаци рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы пресс-конференцимӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Куыд дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕхӕй нысангонд цӕуы культурӕйы ӕхсӕн адӕмон бон. Уый тыххӕй уагъд цӕуынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Культурӕйы кусджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта культурӕйы кусджытӕн сӕ равзаргӕ дӕсныйадыл ӕнувыд кӕй сты, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта фидарӕй йӕ кӕй уырны, кӕй хъахъхъӕндзысты ӕмӕ парахат кӕндзысты ирон адӕмы культурон хӕзнадон. Культурӕйы дунеон боны хӕдразмӕ информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд культурӕйы министры пресс-конференци. Уый радзырдта, ацы бынаты йӕ куы сӕвӕрдтой, уӕдӕй нырмӕ цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл. Бӕстонӕй ӕрдзырдта кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ драмон театры куысты тыххӕй. Культурӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уый нысанӕн культурӕйы министр Зӕгъойты Рада хуынд ӕрцыд информацион агентад «Спутник»-ы фӕзуатмӕ. Ӕрдзырдта ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уыдӕттыл. Ацы бӕрнон бынаты Зӕгъойты Рада кусы ӕрмӕстдӕр фарастмӕ, фӕлӕ йын уымӕ нӕкӕсгӕ бантыст бирӕ саразын. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕндидзӕн кодта культурӕйы алы къабаз дӕр. Конечно, это были непростые месяцы работы, но вместе с тем очень интересные, наполненные разными событиями, разными интересными культурными мероприятиями. И сказать, что многое удалось вот сделать за этот короткий промежуток времени, наверное, было бы неправильным. Но какие-то определенные шаги уже предприняты, которые принесут плоды, наверное, уже в ближайшее время. Культурӕйы министрадӕн приоритетон сты кафты ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон театр. Ацы дыууӕ культурон куыстуаты сты нӕ паддзахады хӕзнатӕ ӕмӕ хъуамӕ уой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Уымӕ гӕсгӕ сӕ разӕвӕрд ӕрцыд хӕслӕвӕрд, цӕмӕй фыццаджыдӕр фӕхъӕзныгдӕр кӕной сӕ репертуар. Ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны ис бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Зӕгъӕм, ансамбль «Симд»-ӕн рауӕрӕхдӕр сты сӕ хореографион номыртӕ. Арӕхдӕр райдыдтой Уӕрӕсе алы горӕттӕм гастрольтӕм цӕуын. Первая половина года перед уходом в отпуск у нас завершается большим концертом в Ульяновске. Тоже пройдет концерт государственного ансамбля «Симд». Фӕстӕ нӕ лӕууы нӕ паддзахадон драмон театр дӕр. Ӕвӕрд цӕуынц ног спектакльтӕ. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй хуынд ӕрцыдысты режиссертӕ. Сӕ иу Джелыты Хъазбег кусы драмон театры ног спектакль «Сау нымӕт» сӕвӕрыныл. Ӕввахс рӕстӕджы хуынд ӕрцӕудзысты ӕндӕр курдиатджын режиссертӕ дӕр ӕмӕ нӕ театруарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕзныг ӕмӕ цымыдисон программӕ. Работать в первой половине этого года и другой режиссер. Это питерский режиссер Роман Габрия, который тоже прекрасно себя зарекомендовал. Интересный материал выбрал режиссер. Это будет «Ревизор» Гоголя. Я хотела бы отметить, что русская классика недостаточно представлена в репертуаре нашего театра, и мы вот этой постановкой постараемся как-то обогатить именно вот эту составляющую. Дзырд ма цыд хореографион скъола-студийыл дӕр. Уый дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта Зӕгъойты Радайы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Абон сын нырма сӕхи бӕстыхайы нӕй, фӕлӕ ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. В программу внесено строительство здания для второй городской школы. Здание будет вот это сегодняшнее снесено, на его месте будет построена новая школа. И вот по нашей договоренности с моим коллегой Эдуардом Николаевичем Дзагоевым мы решили таким образом, что одно крыло в новом здании будет отведено именно под хореографическую школу-студию при Министерстве культуры. Зӕгъойты Рада раарфӕ кодта культурӕйы ӕппӕт кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг тыхты фӕрцы нӕ культурӕ алы хатт дӕр уыдзӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дунеон бон нысангонд цӕуы районты дӕр. Бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Знауыры поселочы, хайад дзы райстой бынӕттон артисттӕ. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн Знауыры поселочы уыд бӕрӕгбонон концерт. Знауыры район хъӕздыг у культурӕйы архайджытӕй, банысан кодта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий ӕмӕ раарфӕ кодта культурӕйы кусджытӕн иуылдӕр. Арфӕ кӕнын алы бӕрӕгбон дӕр у дзӕбӕхӕй сӕрӕт ӕрмӕст аивады бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ алкӕцы бӕрӕгбон дӕр у дзӕбӕхӕй сысӕуа. Ӕусы амондӕуӕд министр Зӕгъойты Рада дӕр арфӕйы ныхӕстӕ рарвыста. Уый дӕр уын йӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй стыр ӕнтысттӕ уын суа ноджыдӕр ӕусы арфӕйы ныхӕстӕ. Мӕнӕ дӕр дзӕбӕх мӕ рӕсугъд уыд. Бӕрӕгбонон мадзал бакодта Знауыры культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Нефс». Бӕрӕгбон дарддӕр кодта вокалон номыртӕй. Ацы бон арфӕтӕ хъуыстысты ӕрмӕстдӕр культурӕйы архайджыты номыл. Ацы профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы артдзӕст кусджытӕ иууылдӕр. Музейтӕ, библиотекӕтӕ, театры архайджытӕ, культурӕйы хӕдзары кусджытӕ, хъӕууон ӕмӕ горӕттаг клубтӕ, аивадон хӕдархайгӕ къордты коллективтӕ. Мадзалы хъуыстысты уазджытӕ ӕмӕ районы зарӕггӕнджыты аив хъӕлӕстӕ. Культурӕйы кусджыты фӕрцы республикӕйы цӕрджытӕн фадат вӕййы нӕ фыдӕлты культурон бынтӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм культурӕйы кусӕджы боны цытӕн ӕмӕ нӕ цардмӕ рӕсугъддзинад чи хӕссы, уыдонӕн. Культурӕйы къабазы райрӕзт у фӕлтӕрты ӕмӕ адӕмы фидар бастдзинад, адӕймаджы монон рӕзт ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕды райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады хъомыл кӕнын бирӕбӕрцӕй кӕнгӕ у культурӕйы дӕсны кусджыты архайды руаджы. Гобозтагондӕ Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Биологон зонӕдты кандидат Къӕбулты Зауыры райгуырдыл 85 азы сыххӕсты цытӕн, стӕй Хуссар Ирыстоны Сырх чиныджы рацыдыл 5 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой ахуыргондтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Уырдӕм хуынд ӕрцыд Къӕбулты Зауыры фырт Алан. Уый йӕхӕдӕг дӕр у биологон зонӕдты кандидат. Жизнь во благо народа ахӕм номимӕ фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Мадзалы нысан уыд Хуссар Ирыстоны Сырх чиныджы автор, хъӕды хӕдзарады сгуыхт кусӕг, биологон зонӕдты кандидат Къӕбулты Зауыры райгуырдыл 85 азы кӕй сыххӕст ӕмӕ ма Хуссар Ирыстоны флора ӕмӕ фаунайы Сырх чиныджы рацыдыл 5 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Тымбыл фынгмӕ хуынд ӕрцыдысты биологон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны Сырх чиныджы ӕмавтор Къӕбулты Алан ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕг Гӕззаты Юри. Мадзалы райдианы фӕндзӕм скъолайы биологийы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Екатеринӕ банысан кодта, Къӕбулы фыртӕн йӕ хъуыдытӕ ӕдзухӕй баст кӕй уыдысты зонадимӕ. Этого уважаемого человека знают не только у нас в Южной Осетии, но и за пределами Южной Осетии. Книга, которую он создал, является очень интересной книгой. Я присутствовала на презентации этой книги. Очень много гостей было с ближнего зарубежья. И вообще там было сказано, что эту книгу даже требуют из-за границы. Да? Потому что это не только наследие Южной Осетии, но и мировое наследие. Когда уходит из жизни человек, такой человек, как Заур Исатаевич, говорят, что говорит, ушел из жизни уважаемый человек, но после себя оставил светлый след. И действительно, он оставил светлый след, который еще длительное время будет существовать и будет освещать путь нашему народу. подрастающему поколению. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ма Зауыры куысты тыххӕй цымыдисон факттӕ радзырдта ахуыргонды фырт Къӕбулты Алан. Уый ӕрдзырдта Сырх чиныджы арӕзт ӕмӕ нысаниуӕджы тыххӕй. Цыбыртӕй ма радзырдта Зауыры кандидатон диссертаци «Полиморфизм фисташки. Настоящие особенности ее цветения и плодоношения в Бадхизе-йы фӕдыл. Одна из его работ основная в чем заключается? Экономический эффект. Все страны, где выращивается фисташка, используют его методику. То есть ты можешь садить 30 деревьев, девочек, и посередине одного мальчика. Этого за глаза и за уши достаточно. Понимаете, вот суть его в чем? Экономический эффект, он колоссальный просто получился от его работы. Поэтому его работа используется во всех мирах, во всех странах. Это Соединенные Штаты, Турция, Иран и так далее и тому подобное. Йӕ мысинӕгты Гӕззаты Юри куыд зӕгъы, афтӕмӕй Къӕбулы фыртимӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кӕй уыд, уый йын бандӕвта йӕ дарддӕры дӕсныйады равзӕрстыл. Природа и вот Заур Эстатеевич, вот эти понятия, это одно понятие. Когда кто-то говорит природа, у меня перед глазами первым долгом бывает Заур Эстатеевич. Потому что таких людей у нас в Южной Осетии, я могу сказать, что нету и не было. И значение его, как бы мы его хвалили, мы не сможем оценить то хорошее, то, что он сделал для нашей Родины. Изӕры фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой Къӕбулты Зауыры цард ӕмӕ зонадон архайдыл, Сырх чиныджы мидис ӕмӕ нысаниуӕгыл. Хистӕркъласонтӕ ма сӕ раныхасы банысан кодтой, стыр хайбавӕрд кӕй бахаста нӕ республикӕйы флорӕ ӕмӕ фаунӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Мадзалы нысан уыд ахуыргӕнинӕгтӕн ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл радзурын, цахӕм уыд йӕ хайбавӕрд биологи ӕмӕ экологимӕ, уый сын бацамонын. Кӕронбӕттӕны ма банысан ӕрцыд, фӕндзӕм скъола азы дӕргъы кӕй уадздзӕн экологион акцитӕ ӕмӕ ӕфснайӕн зиутӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн къӕлиндартӕ Сырх чиныгӕй ист цӕрӕгойты къамтимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ изӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй бацӕттӕ кодтой фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ Гӕбӕраты Екатеринӕ ӕмӕ Марина Мурадовайы сӕргълӕудӕй. Гобозтагуындӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.